Televidente, nos ta aki nan for di The Ritz Carlton Casino Aruba, na unda cu por bisa den un tremendo ambiente. Y tambe aki rato nos lo bay ta den entrevista cu Wilfred van der Biesen y tambe Reino Cuperi, donde cu lo bay conta mas di promocion cu nan tin andando pa luna di augustus y october. Pero un cos si mi tin di bisa, cu asina cu mi a yega mi a ricibi cu un premium drink, na unda tambe cu ta tin ambiente total y un casino completamente yen. Y asina mesora nos ta yama meneer Wilfred van der Biesen, cu ta manager di casino, cu ta bay conta nos un tiki mas kico e casino tin pa ofrece. Un feliz nochi, con bay? Bon nochi, bon nochi, Angie. Bon bini na Ritz Carlton Casino. Di berdad, cuminsa, bo wak, ora bo yega, nos tin un atencion enorme, bon pa tur nos clientenan. Y ademas di esey, nos tin variedad di machine, machine nobo, hopi bunita y tambe cu nan ta paga hopi bon. Nos tin tambe nos blackjack tables, cu ta wega di blackjack, cu tur hende conoce, cu ta wega carta di 21. Nos tin nos roulette, nos tin nos craps table, tambe nos tin nos poker table, cu ta three card poker table. Anto, locual cu nos tin, tambe nos tin e heads up poker, cu tin un jackpot di 100 mil dollar. Nos tin un bom pa e pueblo di Aruba. Di con nos tin e bom, pasobra nos tambe tin un blackjack tournament. Mi tambe ta pasa e pase na Rino Kiperi pa elabora un tiki mas ariba e blackjack tournament. Señor Kuiperi, conta nos di e Blackjack Tournament, cu lo bay tuma lugar, cu tin un suma bastante grandi. Angie, prome cu tur cos, danki pa ta presente. Awe nochi e situacion ta asina aki asina druk, pa motibo cu nos tin un promocion cu nos ta dunando 50 mil dollar e luna aki, un promocion cu yama Win and Explore the World. E Blackjack Tournament ta bay ta dia 24 di october, Angie, y e suma pa Blackjack Tournament ta 75 mil dollar cash. Nos tin bastante hende di Argentina, di Peru, di Colombia, di Venezuela, di Merca, ya a registra caba. Y awo e local, personanan cu manda mensahe aki, pa local bin registra pasobra e torneo, su entry fee ta 400 dollar, pero local cu 100 dollar, Angie, nan por participa den un satellite cu ta cuminsa tur diabierna, prome siman di september, 100 dollar, 6 or di atardi, bo por gana e ticket pa bay den torneo. Con nan por haci registra? Nan por bin casino, bay na cage, anto nan ta registra cu 100 dollar. Si acaso nan no cualifica, nan por haci un rebuy, kiermen un di dos oportunidad, na 50 dollar, y pa asina bolbe haya un oportunidad pa gana e ticket pa bay den torneo grandi. Nos tin un promocion extra. Si bo registra prome cu 30 di september, Angie, ora cu bo registra, bo ta haya un 100 dollar adicional di ficha pa bo hunga anochi ey of atardi ey, pa mustra bo suerte y gana cen den. E pueblo di Aruba, no perde oportunidad aki. Nos ta conoci pa promocion grandi. Asina ta, esaki ta un otro oportunidad pa gana hopi placa y e un Blackjack Tournament di mas grandi actualmente na Aruba. Ami ta Angie Dirks, pa Telenoticia.